Wb thiaj li mus nyob tau nram nroog lawv coob coob ntau ntau neeg. Tus neeg ces pais awm tes taw ntawm tus xib fwb pem. Wb mus kawm tes taw pub pem tus xib fwb, hiam tes taw pub pem, wb mam mus nram nroog yom. Wb mam mus tham lub auj nram nroog thiaj li ntau neeg lawv coob coob os. Npam koj yuav ntog li na. Tsis muaj cas, wb mus kawm tes taw mas wb mus pem tus xib fwb pem mas wb nqa nyiaj mus them os. Ob coj pais txoj twg os? Ob txoj kev no ces mus coj no pub tim lub roob tid ces tus xib fwb nyob tid, qhia qhia tes taw tid no. Koj mam pais tib w a. Koj tsis kawm tes taw tau ces lawv ntaus ntaus koj tsis muaj tus pab koj, koj. Txoj kev me me ces ib tug ntej os, kuv lawv qab tam ib pliag koj ntog ces kuv pab koj. Mus pub tim tid deb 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 koj. Mus kawg a, mus tsis txhob hais lus. Rau siab, yus los saib kawg, rau siab tsis txog, hnub poob mus tsis txog lawm. Ntshav tas npaum no tuaj deb npaum no paub txog ne. Pem lub roob pem xwb, nce no rau pem ces pom xib fwb tes taw nyob pem pem. Koj kawm tes taw tsis pem thiaj li haib haib os. Koj kawm tes taw mas kuv xua kom pab laib na, vaj nrad tuag puag lug. Tus xib fwb nyob pem lub roob pem. Yog, yog, yog. Tus xib fwb ntawd qhia qhia tes taw ntawm lub roob ntawd xwb, rau siab. Nyob zoo xib fwb, nyob zoo. Tuaj los tus me tub. Wb tuaj, tuaj, tuaj. Tes taw ntawm ob no, ob puas yog tus xib fwb tes taw na? Yog mas, neb xav tuaj kawm tes taw puas yog? Tes taw rau wb. Tes taw, ob puas yog tau tes wb? Kuv tham koj mas, qhia tau tes xwb yeej yooj yim os. Ces thiab wb yom, wb. Koj xav kawm taw tes puas yog? Koj saib zoo kuv mam qhia koj na. Ua li ntawd mas. Kawm kiag tam sim no na, rau tes taw no. Tsis yog, tsis paub. Koj puas kam qhia lub tog taw na? Lub tog taw ntawd kuv qhia tau kawg mas. Ces koj sim qhia rau wb thiab. Tau kawg, kuv qhia lub tog taw rau koj na. Hais li tiag. Lub no yog lub tog taw. Wb hais kom koj qhia lub es sib ntaus wb mus ntaus lawv, lawv xwb tsis pub, tsis kom koj ntaus ntaus neeg. Lub ntaus neeg nram Vias no. Lub ntaus ntaus laib los mas yog. Lub ntaus ntaus laib, lub ntaus ntaus laib yog tau kawg. Kuv qhia rau neb tau kawg tiam sis neb puas muaj nyiaj mas, kuv qhia mas kuv au nyiaj. Koj au qhov nyiaj zoo cas mas, qhov nyiaj no zoo li cas? Kuv au daim nyiaj ntsuab. Kuv muaj ib daim nyiaj os. Koj puas muaj nyiaj? Muaj. Yog neb muaj mas kuv thiaj qhia os. Kuv phav nyiaj, phav nyiaj tus. Ua tsis nqa ob daim los? Nqa ib daim kuv twb kom koj, koj nqa koj ib phav nyiaj tuaj ces ob tsis nqa. Phav nyiaj tus, phav nyiaj tus. Muaj ib daim nyob hauv no. Daim no. Muab pham nyoj koj qhia tau wb os. Yog li ces aus nyiaj no tus me nyuam na. Qhia rau wb kom wb tau laib. Ob tug me nyuam, neb them nyiaj kuv ces neb mus so tau, es tag kis neb tuaj es kuv mam qhia neb na. Tswv Hwb, tej no tuaj nyob saum roob xwb es wb mus so qhov twg mas tsis muaj tsev pw ne. Ob tug me nyuam, kuv ces yeej niaj hnub niaj hmo nyob xa mas thiv li no xwb. Yog tias neb yuav pw ces neb cia li pw ntawm tej av no xwb na, tsis muaj tsi li os. Haib, ob peb hnub wb mam haib os. Wb nyob li no wb puas haib haib mas? Haib kawg, pw tej no tsis muaj tsi, kuv nyob no kuv ua ces khawv koob ces tes taw ces tsis muaj tsi los tom neb, tsis muaj tsi chwv neb li lawm. Ua ntawd ces wb ua li Tswv Hwb hais, wb tsis haib haib os. Ntaus lawm thiaj yeej yeej laiv laiv os. Pw ntawm tej no tsis ua cas, tsij mus so, tag kis lub hnub tawm tuaj neb mam tuaj. Ces wb mus so Tswv Hwb, mus, mus tau neb na. Nram no xwb, nram no, nyob nram no. Ob, hmo no tsaus ntuj lawm, ntshe yus yuav tau mus so tso, tag kis ob tug hluas tuaj mam li qhia tes taw rau nkawd. Tsaus ntuj os. Ua, Tswv Hwb pawv. Ua twg twg los, poj ntais ua twg kiag os. Tsis paub, ob tug tuaj, tsis paub haib. Tus Tswv Hwb no haib haib, nws keej keej muaj lub pawv pawv. Wb tau lub pawv yom. Wb tau lub pawv pawv, wb mam mus nram Vias Cas pais. Neb tuaj puas yog? Wb tuaj kawg yom. Cas neb tuaj lig luaj, cas no lub hnub twb tawm puag tid lawm, cas neb tuaj lig luaj na, twb yuav tav su na. Wb niag tais tawj lem lem ces wb tuaj ces tuaj tev tuaj nrad ces qeeb qeeb no, qeeb twb yog tseev tseev kawg yog. Li ntawd ces mam qhia kom neb tes taw txhob lem thiab neb txawj ntaus tes taw na. Ua ntawd ces kuv tig pem no neb kawm. Koj twb tsis qhia wb, wb sawv zoo li cas ne, cas ua no raug tus npawg no. Li ces tus no nyob tom ntej tom no, nyob tom no sawv ntse li no. Tus no sawv ntej no li no, haib li no, tus ntawd peb kawm ces kawm li no no. Ces neb kom sawv li ko no. Kawm na. Li no. Nyob tib li ko. Mob duav, mob duav, mam ua thiab li no. Ua zoo na. Ua tau. Neb tsis ua zoo saib li. Twb yog lem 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 ces ua tsaug koj. Saib na, lwm zaus yog tias koj ua tsis zoo kuv tsis au koj na. Ua ntawd tsis hwb, kuv mam ua zoo. Ua zoo. Ua zoo, ua zoo, ua zoo. Nyob tus, nyob tus. Ces no mas kuv qhia lub tuam na, lub tuam, lub tuam. Neb tuam xwb sab dab los. Sab dab lawm, sab dab lawm, neb mus so lwm tag kis neb mam tuaj tawm na. Sab dab lawm, sab dab lawm. Neb mus so tau, tag kis neb mam tuaj kawm dua. Mus tag kis mam kawm dua. Ub, tej tub kawm tshiab no mas tsis zoo qhia li. Tuam rau kuv sab tav no, doog ntshav tag li, yuav cas kho tau yus. Kav liam, ob tug tub kawm no twb them nyiaj ces lam qhia nkawd kom txwm peb lub hlis tsum aus li xwb tsis qhia lauj. Mus so xwb os yus. Ob tug me nyuam, kuv qhia tes taw rau neb txwm peb lub hlis no lawm, nyaj siv tau pob? Tsis xub, wb yeej kawm haib haib thiab os. Ua li ces kuv qhia tau rau neb peb lub hlis no ces kuv qhia tag nrho kuv cov tes taw uas kuv siv siv ces kuv twb qhia rau neb tag nrho lawm ces peb lub hlis lawm ces neb mus tsev tau na. Neb mus tsev tau, neb coj mus siv ces siv pab zej pab zos, tsis tso coj mus ua dog ua dig na. Ua li ntawd mas tsis xub, wb tuaj kawm tau ntev ntev lawm, muaj peb lub hlis ces wb kawm tag ces wb mus tsev, wb mam mus ua neeg zoo pab pab niam txiv pej xeem na. Li ntawd ces neb mus tsev tau, es mus pab zej pab zog na, tsis txhob coj mus siv ua dog ua dig os. Kuv cov tes taw no mas yog ib txhia tes taw uas dawb huv, siv pab yus tus kheej, pab yus tsev neeg, pab zej pab zos nkaus xwb, mas neb coj mus siv mas siv dawb siv huv os. Ua li tsis xub, wb mus tsev lawm ces nyob nyob zoo zoo koj. Nyob nyob zoo koj. Li ntawd neb mam pais na. Mus tsev npawg, mus tsev tso, ntev ntev lawm. Ntau siab, npawg, npawg, ntau siab. Neb yog ib tug neb tawm tsam wb, kev thiab yog. Neb tsis paub tias ob tug dev zov lub roob no los. Dev, ob tug dev zov roob tas neb tsis mus zov lwm qhov, neb zov lub toj kev. Niaj hnub mus los li lawm. Wb zov txoj kev no txhua tus tuaj hla no tsis pub dim ib tug li ho. Xyuas,